סאו האלט מען די גמרא דף מ ט עמוד א', פיר שורות, פינף שורות פון אויבן. ההיא מחתא דאשתכח בסימפונא רבה דכבדא. לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף רבי חנא זכריה עליו השלום, די מאן דחודש לכ' sponsor רבי צבי יהודה פולמאן לעילוי נשמת זיין טאטע הרב הגאון רבי זרעי זישע בן רבי משה אירי עליו השלום. מ'גייט ווייטער רעדן וועגן issues וואס קענען זיין אין די לעבער, אין די feeding pipe, אין די wind pipe. ההיא מחתא, דער נאדל, דאשתכח בסימפונא רבה דכבדא, א גרויסע נאדל וואס מ'האט געטראפן אין די, אויף ענגליש כ'האב עס נאכגעקוקט, די big blood vessel פון די לעבער, ס'דא א גרויסע pipe, ס'דא א קליינע pipe, ס'איז פון די גרויסע pipe פון די לעבער. סאו הנה מר בריה דרב אידי טריף, הנה דער זון פון, הנה מר בריה דער זון פון רב אידי האט געזאגט אז ס'איז א טרייפה ווייל ער האלט אז די מחט, דער נאדל איז אנגעקומען דארט דורך די ושט, און ס'איז דורך די ושט איז אדער דורך די קישקעס, האט ער זיכער געמאכט א פסול און ממילא איז עס א טרייפה. ורב אדא בר מניומי מכשיר, רב אדא בר מניומי האט געזאגט ס'איז כשר ווייל מ'האט למעשה געטראפן די נאדל אין די לעבער, ס'איז זייער ווייט צו זאגן ס'איז אנגעקומען דארט פון אינדרויסן פון די outer body נאכדעם וואס ס'האט דורכגעלעבט דורכגעלעכערט איינע פון די scary פלעצער, נאר וואס דען מן הסתם גייט ס'איז גרינגער אנצונעמען אז מ'האט עס אראפגעשלינגען אין די wind pipe און פון דארט איז עס אראפגעגאנגען ביז ס'איז אנגעקומען פון די wind pipe somehow somewhere somewhat ביז די גרויסע blood vessel פון די לעבער אן דורכצולעכן א אבר אויפן וועג. אתו שיילוה לרבינא האט מען געפרעגט רבינא וואס ער זאגט, אמר להו האט ער געזאגט, שקילו גלימא דטריפאה, כאפטס אן די בגד פון די רב וואס האט עס געזאגט אז ס'איז טריפה, דאס הייסט פון מר בר רב אידי, און געב עס פאר די בעלי בהמה, רש י לערנט אז היות ער האט געגעבן די בהמה, ער האט זיך אזוי שטארק מטריף געווען, ער האט עס געגעבן physically בידיים, נישט סתם געווען א גרמא, ווייל צו געבן בידיים פאר די הונט האט ער עס קאליע געמאכט, אויב אזוי איז ער responsible ווייל ער האט נישט גע'פסק'נט ריכטיג. בהמה געווען מותר, ער האט נישט געהאט קיין רעכט צו זאגן אז ס'איז טרייפה. ההיא כשיתא דאשתכח במרה, ס'איז געווען א מעשה מיט א פיט פון א טייטל וואס מ'האט געטראפן אין די gall bladder sac פון א געשאכטענע בהמה. אמר רב אשי, כי הוינן בי רב כהנא, האט רב אשי געזאגט ווען איך בין געווען ביי רב כהנא, אמר האט ער געזאגט אויף אזא פאל, הא ודאי סימפונא נקיט ואתאי, די פיט איז זיכער געקומען דורך די wind pipe און דורך די סימפונוס, די pipes, און איז אנגעקומען צו די גרויסע pipe פון די לעבער, און פון די לעבער איז עס אנגעקומען צו די neighbor, די gall bladder which איז ממש touching very close. ס'איז נישט מסתבר, ס'איז דורך די ושט און דורכגעלעכערט איינע פון די אנדערע digestive pipes און ביזט אנגעקומען דארט. פארוואס? ווייל די פיט איז נישט קיין שארפע פיט, אויב אזוי קען עס נישט מאכן קיין לאך, נאכדערצו מען זעט נישט קיין לאך איז זיכער נישט מסתבר אז ס'איז דורכגעקומען און ממילא די בהמה כשר. און אף על גב דלא קא נפקא, even though די פיט איז נישט אזוי אזוי גרויס אז ער קען נישט אדורכגיין דורך די pipe, אבער מירבל הוא דרבע ליה, וויאזוי איז ער אנגעקומען אינעווייניג, היות די בהמה שפרינגט און טאנצט א גאנצע צייט, ס' vibrate זיך ווען ס' walk ט, ווען ס'שטעלט זיך אויף, ווען ס'גייט, ווען ס'קומט, עטליכע טעג, eventually pushes it through ביז ס'קומט און די פיט קען נישט ארויסגיין פון דארטן. אבער והני מילי דדיקלא, דאס איז דווקא געזאגט געווארן ביי א פיט פון א טייטלבוים, וואס די ends פון די פיט זענען רינדעכדיג און ממילא קען עס נישט אריינגיין אין די gall bladder דורך דורכלעכערן די digestive system. אבל דזיתא, א פיט פון א איילבירט, דאס איז שוין יא שארף, איז מיבזא בזא, ער קען דורכשניידן זיין וועג אזוי ווי א נאדל, און ממילא דער וואס האט מטריף געווען געזאגט ס'איז טרייפה ביי א נאדל גייט אויך זאגן אז ביי די פיט פון די זית איז עס אויך א טרייפה. און תוספות איז מעורר אז יעדער איינער איז מודה אז איך זאג אז ס'איז אנגעקומען דורך די ושט און ס'האט געמאכט א לאך און ממילא איז עס א טרייפה. ווייל even though ביי א מחט האט מען געזאגט מ'גייט מיקל זיין מ'גייט תולה זיין קען זיין ס'איז געקומען דורך די wind pipe, אבער א פיט וואס איז גרעסער פון די סימפון פון די קנה, אויב אזוי במקום שאינו ס'איז נישט שארף און ס'קען נישט מאכן קיין לאך, איז בלית ברירה גייט מען זאגן עס איז אנגעקומען נאכדעם וואס עס האט זיך ארומגעשאקלט און ממילא העט עס זיין כשר, אבער דא וואו ס'איז שארף איז זייער מסתבר ס'איז אנגעקומען דורך די ושט און געמאכט א לאך און ממילא איז עס א טרייפה. רבי סטעפאנסקי האט געזאגט די ערגסטע זאך, די איינציגסטע זאך וואס איז ערגער ווי האבן א popcorn seed stuck צווישן די ציינער, איז צו עסן די pitless olives, ס'איז אפיציעל אן קיין גרעינים, א איילבירט, א זית אן קיין פיט, און אריינבייסן און ס'זאל דארט זיין א פיט, דאס איז ערגער ווי א popcorn seed, די disbelief, די upsetting feeling וואס מ'האט פון דעם איז זייער זייער שלעכט. די קראך פון די פיט. די קראך פון די ציינער דורך די זיתים. ס'איז נישט pleasant. אבער וואס קומט ארויס פון דעם? אונז זעהן מיר דא א יסוד, די מורה הוראה דארף זיין בקי אין פיטס, ער דארף וויסן וועלכע פיט, א פיט פון א זית, א פיט פון א תמר, וועלכע, ס'איז נישט גענוג סתם צו וויסן הלכות, מ'דארף וויסן מציאות'ן. הלכה אליינס איז נישט גענוג, נאר מ'דארף האבן די פיפטע חלק פון שלחן ערוך און נוצן די sixth sense צו וויסן די מציאות וואס איז די עקסטרע זאכן, די שאר ירקות. סאו ביים אלטן סקווערער רבי זכרונו לברכה, איז אמאל פסח ביינאכט האט מען געטראפן א ווייצל אין די זופ. now, דאס איז די גרעסטע פחד פון any ערליכע איד, און אין סקווער איז דא אזעלכע חומרות און קפידות בפרט אין פסח, ס'איז געווען, איך קען דיר נישט מסביר זיין ווי שווער ס'איז געווען, ס'איז געווען א גזירה קשה מאוד. נישט געוואוסט וויאזוי ס'איז אנגעקומען. האט מען גערופן איינער פון די דיינים, צו איינער פון די פוסקים, צו די רב פון די פון שטעטל, כ'ווייס נישט ווער ס'איז געווען. מ'האט בודק געווען און מ'האט געטראכט, ס'מוז דא עפעס זיין. so וואס וואס איז דא געווען? האט מען געפרעגט אין די kitchen, האט מען אפשר גענוצט א lemon? מיט צוגרייטן די סעודות האט מען גענוצט lemons? איז קלאר געווארן יא. ס'איז קלאר געווארן ס'איז געווען א lemon seed, נישט קיין ווייצל. און מ'האט געזען דא אז חוץ פון א מורה הוראה וואס ער דארף קענען די הלכות, he has to be able to think out of the box און טראכטן וואס נאך האט געקענט דא געשען. למעשה האט סקווערער רבי געמאכט א חשבון הנפש, און ער האט געזאגט וואס איז אים געקומען אזא עונש אפילו עס איז נאר געווען פחד, עס איז אנגעקומען מיט שרעק, אבער וואס איז געווען די עגמת נפש וואס האט פארוואס האט ער וואס וואס האט עס גורם געווען, האט ער סולד געווען אויף וואס האט משנה געווען פון זיינע עלטערן, דארט איז דאך אלעס במסורה במסורה, און אינדערהיים איז נישט האט מען נישט גענוצט קיין lemons, און ער האט יא, נישט אז ס'איז דא א פראבלעם מיט א lemon, אבער אינדערהיים האט מען נישט גענוצט קיין lemons, ער האט יא גענוצט א lemons, אלס דער change האט ער תולה געווען און פאר דעם איז געקומען דער שרעק. אבער again, זעט מען די גרויסקייט פון די מורה הוראה. וואס? ווייס איך נישט. נו? שטריימל. דאס איז געווען א מעשה מיט א פסח וואש אדער שוין געמאכט די ערשטע וואך נאך די חתונה געגעסן ביי די שווער און אריין די זופ א ווייצל געווארן דערשראקן ווייל מ'האט געוואוסט ווי עס איז אנגעקומען ביז מ'האט געכאפט אז ביי די באווארפן האט מען באווארפן מיט ווייצלעך צו נאך די חופה האט מען באווארפן מיט ווייצלעך עס איז אראפגעקומען פון די שטריימל יא אבער אין ספר נתיבות הלכה ברענגט ער דארטן פון א משגיח כשרות בשם רב שיע דארפסמאן און איז מדגיש אז א הכשר איז נישט גענוג אז דער משגיח זאל זיין א ירא שמים א צדיק א תלמיד חכם דאס איז נישט גענוג אזוי ווי יעדער איינער וועט פארשטיין און מען דארף האבן א דאקטער וואס זאל מאכן א surgery, עס איז דא צוויי דאקטוירים, איינער איז א גרויסער מומחה, דער צווייטער איז א איידעלער מענטש, א געוואלדיגער בעל מידות, קען דאך זיין א בעל א תלמיד חכם אויך, א ירא שמים, א גאון און א צדיק, אלעס פיין און וואויל, אבער למעשה גייט ער נישט לענין רפואה, איז דער אנדערע א גרעסערע מומחה, גייט ער גיין צו דער צווייטער, קען זיין פאר שידוכים איז דער צווייטער בעסער, אבער פאר surgery גייט מען גיין צו דער ערשטער. איז די זעלבע זאך ווען ס'קומט צו הכשרים, it's so complicated, איז מען דארף האבן אזא מין אומניות יתירה, צו האבן מצליח זיין די דזשאב איז דארף מען האבן עקסטרע, ווען א סקווערע קומט גלייך נאך א סקווערע מעשה ווייסט מען אז עס איז געקומען די ריכטיגע טאג, על כל פנים אסאך מאל, מ'האט שוין געזאגט אסאך מאל אז א מענטש קען טראכטן אז די הכשר איז נישט מיין פראבלעם, ס'איז די בעל מכשיר'ס פראבלעם, זאל ער גיין ברענען אין גיהנום אז איך טו מיין השתדלות איך קויף כשר'ע עסן און איך צאל געלט פאר א הכשר, it's his problem. זייער פיין, אבער לאמיר זאגן איינער גייט צו א אויגן דאקטער, און דער דאקטער זאגט אים, זארג דיך נישט, קענסט זיין רואיג, איך בין טאקע נישט אזוי experienced, אבער איך האב גוטע אינשורענס, אויב עפעס וועט געשען, מיין גאנצע פרנסה איז on the line, און איך קען אפילו גיין אין תפיסה פאר דעם, I'm fully insured, דו האסט זיך נישט וואס צו זארגן, אלעס פיין און וואויל, אבער זיין זיין אויג איז on the line, so פאר ער גייט זיך גיין לאזן שניידן, גייט ער גייט ער זיין טון זיין research, די זעלבע זאך מאכלות אסורות, זאל זיין דער משגיח איז שולדיג, זאל זיין דער משגיח איז responsible, אבער זיין קאפ גייט ווערן מטומטם, זיין נשמה גייט ווערן פארשמירט פון מאכלות אסורות, האט ארויסגעברענגט ווי שטארק מען דארף זיין careful, האט געברענגט אז עס איז אמאל געווען א משגיח אויף א אויף א vacation פלאץ, עפעס א האטעל, און עס איז געווען האט ער מסדר געווען אז ס'זאל זיין די מילכיגע kitchen אינגאנצן אפגערוקט פון די פליישיגע kitchen, א separate chef, אינגאנצן separate, אינגאנצן אינגאנצן separate, און פיין ער איז געשטאנען דארט אין די פליישיגע געשעפט, ער שטייט דארט אזוי אין פליישיגע געשעפט, אינמיטן קומט אריין די די מילכיגע שעף קומט אריין און ער פרעגט אים טאמער ער קען עפעס האבן פונעם באק פון אים, ער בעט דעם משגיח ער זאל עפעס, ער זאל אים pass ן עפעס א טאפ וואס הענגט אויף די וואנט behind אים. ער האט חושש געווען ער וויל דא עפעס אנארבעטן, האט ער זיך געגעבן א דריי ארום און א split second שפעטער צוריק געדרייט נאכאמאל, האט ער באמערקט ווי ער האט אראפגעלאכט פון די counter א גאנצע טעלער פון sliced onions. Now, ס'איז אים א שאד געווען, וואס דארף אויפשניידן פרישע ציבל זיך ברענען די אויגן, האט דא א טעלער גרייט, געווען א שאד. Now, onions א שארפע זאך, געשניטן מיט א מעסער, איז איז א real problem. Again, דקות'דיגע זאכן וואס וואס קען שוין זיין? ס'איז ציבל, ס'איז א. משגיח תמיד, דער משגיח איז דאך געשטאנען, משגיח תמיד העלפט נישט, משגיח תמיד מיט פיר sets פון אויגן פון אלע זייטן, so מ'מיינט השגחה איז איבערגעטריבן, ס'איז דא א יש על מי לדאוג, פארגעס פון לסמוך, ס'איז דא אויף וואס זיך צו זארגן און מ'דארף טאקע האבן א ירא שמים, א ריכטיגע גוטע professional בעל מכשיר. אמר רבי יוחנן, למה נקרא שמו ראיה, וואס איז די נאמען פון א לינג, פארוואס הייסט א לינג א ראיה? שמאירה את העיניים, ס'מאכט לעכטיג די אויגן פון דער וואס עסט עס. די ראיה איז די לשון כמעט די זעלבע אותיות ווי מאירה, יא מ'טשעינדזשט די סדר איז די זעלבע אותיות, איז די זעלבע די זעלבע ווערטער כמעט. רבי סטעפאנסקי האט נאכגעזאגט בשם די טור, אין הלכות ראש השנה ברענגט ער אז מ'זאל עסן א ראיה, האלט נאברי יעדער האלט שוין נאכן עסן, מ'זאל עסן א לינג איינגעטונקען אין האניג, אלס א ראיה טובה, א מנהג די טור ברענגט עס, אלס א ראיה טובה, א סגולה להאיר את העיניים, אויפצולעכטן דאך די אויגן, so טאמער איינער האט sunglasses, might be a good idea. איבעי, וואס? נישט מיט א עין? נישט מיט א? עין? ניין, ראיה איז מיט א אלף. ראיה אין די גמרא איז מיט א אלף. קען זיין אויף אראמיש, קען זיין אויף לשון קודש איז אנדערש. אויף אראמיש איז מיט א אלף. איבעיא להו האבן א ישיבה געפרעגט, זאגסטו אז ס'איז גוט פאר די, ווייל ס'איז מאיר את העיניים לאכילה, רעדסט וועגן physically עסן אדער על ידי סמנין דורך אריינמישן additional ingredients, דאס וועט עס מאכן פאר medication. תא שמע, דאמר רב הונא בר יהודה, אווזא בזוזא, טאמער זעסטו אין די market, מען פארקויפט דארטן א chicken, א קאטשקע פאר א דאלער, וריעא דידה אין די לינגען פון די פייגל בארבעה, איז א גוטע, דאס איז די פרייז. so פארוואס? ווייל ס'האט די כוחות הרפואה. פרעגט, זאגט די גמרא, ואי סלקא דעתך לאכילה, אויב ס'איז פשוט פשט אז מ'זאל דאס עסן literally און דאס איז שוין גענוג פאר רפואה, דעמאלס לינקוט בזוזא וליכול, זאל ער קויפן די גאנצע chicken, ווארף ארויס די גאנצע chicken און עס די לינג און save three dollars, invest עס אין א insurance policy. אלא נאר וואס דען, על ידי סמנים, מוז זיין אז מ'דארף אויסמישן מיט די אנדערע סמנים און דעמאלס האט עס א כח רפואה, so די לינגען אליינס איז נישט גענוג פאר די רפואה, מ'דארף אריינלייגן די שאר ירקות זאל עס מאכן בעסער. okay, back צו א לינג וואס האט באקומען א לאך. וואס וועט זיין ווען מ'טרעפט א לאך און ס'דא א מקום תולה צו זיין, there is a reason to say, א פארשטענדליכע reason צו זאגן אז ס'איז געשען נאך די שחיטה. so אונקא וראיה, היכא דממשמשא ידיה דטבחא, מ'האט געפונען א לאך אין די לינג, אבער דארט ווי דער שוחט, דער butcher, האט געפאטשקעט נאכן שעכטן. so תלינן או לא תלינן, קען מען אונז blame ען די לאך ווייל דער שוחט האט דארטן געפאטשקעט אדער נישט? אדער קען מען חושש אז ס'איז געשען פאר די שחיטה אויב אזוי איז עס א טרייף, טאמער ס'איז געשען נאך די שחיטה איז עס כשר. so רב אדא רב אדא בר נתן, אנדערע ווילן זאגן רב אחא בר נתן, מ'וועט באלד זען פארוואס מ'דארף זאגן רב אחא בר נתן, אמר תלינן יא מ'קען עס blame ען אויף די שוחט'ס touch ן. מר זוטרא בריה דרב מרי אמר לא תלינן ניין מ'קען עס נישט blame ען אויף די קצב. זאגט די גמרא אבער והלכתא תלינן מ'פארלאזט זיך יא אז מסתמא איז געווען וועגן דעם און ממילא די בהמה כשר. אמר רב שמואל בריה דרב אבוה, אבא מרישי כלה דרפרם הוה, מיין טאטע איז געווען פון די הויפט פון די הויפט עסקנים דארטן ביי די בית מדרש פון רפרם און ער האט געגעבן א דרשה, איז געווען איינער אנדערש מיט א גרויסע שטימע, דער ראש ישיבה איז געווען א איידעלע שטילע איד, האט נישט געקענט רעדן הויך, האט ער געהאט איינער מיט א באמבאסטישע שטימע זיין די ערשטע די original version פון א מיקראפאן, ואמר ער האט איבערגעזאגט so ער האט געוואוסט די הלכות אז תלינן מען קען עס תולה זיין אלס די מישמוש פון די butcher. אמרוה קמיה להא דמר זוטרא בריה דרב מרי, האט מען געזאגט די ווערטער פון רב שמואל פאר מר זוטרא דער זון פון רב מרי וואס האט געזאגט אז מען קען זיך נישט פארלאזן, ולא קיבלה, ער האט עס נישט accepted, ער האט ווייטער געהאלטן זיין שיטה, ניין מען קען זיך נישט, ער איז געבליבן בשיטתו אז מען קען זיך נישט פארלאזן. אמר רב משרשיא, כוותיה דאבוה דאבא מסתברא, ס'איז מסתבר אזוי ווי מיין זיידע. רב משרשיא איז געווען די אייניקל פון רב אחא בר נתן, פון דעם דארף מען גורס זיין דארטן רב אחא, אז מען קען יא blame ען די לאך אויף די מישמוש פון די קצב, פארוואס דהא תלינן בזאב? ס'איז דא א צווייטע שאלה, אויב א וואלף קומט און כאפט אוועק די בני מעיים פון א בהמה וואס מ'האט גע'שחט'ן, נאכדעם ברענגט עס צוריק, but ס'איז דא די teeth marks, די ציינער פון די וואלף, גיי איך blame ען אז די לעכער זענען וועגן די וואלף, אזוי האט מען געלערנט אויף ט' עמוד א'. אויב אזוי קען איך דא אויך blame ען די לעכער פון די ריע, פון די ריע, פון די לינגען אז ס'איז וועגן די קצב, מ'האט עס אויף וועם צו blame ען. מירנא, א ווארעם וואס קומט ארויס פון די לינגען און ס'האט עס דורכגעלעכערט, פליגי בה רב יוסף בר איסאי ורבנן. חדא ווייל איינער זאגט קודם שחיטה פריש אז מ'דארף חושש זיין קען זיין ס'איז ארויסגעקומען פאר מ'האט עס גע'שחט'ן אויב אזוי איז עס א טריפה, וחדא אמר לאחר שחיטה פריש ניין כ'גיי אננעמען מיט א פעסטקייט ס'איז געקומען נאכדעם ממילא איז נישט קיין טריפה. והלכתא מ'פסק'נט אז נאר לאחר שחיטה פריש מ'נעמט אן מסתמא איז ארויס נאכן שעכטן און ממילא איז די בהמה כשר. so בשעת כ'האב געלערנט די גמרא מיט ר' דוד שמואל איז מיר אביסל שווער געווען, יעצט ווייסט מען יעדע ספק דאורייתא גייט מען אלעמאל לחומרא. און דא האבן מיר עטליכע ספיקות און מ'איז מיקל, איז בשלמא אלע ספיקות די לעכער קען מען זאגן ס'איז א שטופורע צו זאגן ס'איז געשען נאכן שעכטן, okay, ס'איז נישטא קיין סיבה מער ס'איז געשען פארדעם, ס'האט א חזקה רוב בהמות זענען כשר, קען איך פארשטיין פארוואס מ'זאל מיקל זיין. אבער די לעצטע, מ'טרעפט דא א ווארעם, האסט דאך א ראיה ס'איז דא, פארוואס זאל מען מיקל זיין? פארוואס פארוואס זאל מען זיך פארלאזן? וואס זוכט מען קולות? האט דוד שמואל געוויזן א טורי זהב, היות די לינגען are constantly moving, right? זיי גייען מאכן זיך גרעסער און קלענער, אויב אזוי איז נישט מסתבר אז א ווארעם זאל האבן א chance צו קענען דורכלעכן, ס'וואלט אראפגעפאלן, ס'גייט אריין און ארויס, איז דא א שטארקע reason צו זאגן ס'איז נישט געשען פארדעם, since די אבר רוקט זיך א גאנצע צייט אפילו ווען ער שלאפט, אויב אזוי איז נישט מסתבר ס'איז געשען פריער, ס'איז געשען שפעטער ממילא איז עס כשר, בפרט כ'בין געווען אין מאראקא צו אין קאסטא ריקא, third world countries, מ'גייט דארטן אריין אין די local שוק, ס'נישטא קיין refrigerator, ס'נישטא קיין אייז אפילו. so ס'דא די די פיש, די פלייש, אלץ ליגט דארטן, פליגן הערסטו, ס'דא אויף יעדע כזית פלייש קענסטו מאכן א מנין, ס'דא פליגן פון אלע זייטן, so ס'מסתבר די אמאליגע צייטן, אמאליגע market, איז געווען פלייש, סתם אלס א public service announcement, ברוך השם געהאט א שמחה אפאר וואכן צוריק, מיין איידעם האט געמאכט א ברית, איינע פון די organizations ווי ער איז busy האט געשיקט א טאץ פון ניסלעך wrapped, sealed און vacuum packed, א גאנצע box מיט ניסלעך מיט גוטע זאכן. און מיין פיר יעריגע טאכטער ווייזט מיין מיין פרוי אז קוק ס'דא א bug, גיבט א קוק ס'דא א moth אינעווייניג, קוקט אביסל אין מער, ס'דא דריי moths, קוק נאכמער ס'איז געווען א גאנצע set פון אייער. So א sealed זאך, מען דרייט עס איבער, איז געווען א לעבעדיגע ווארעם. So מען דארף זיין careful, מיינט א finished product מיט א הכשר מיט אלעס, טאמער ס'ליגט אביסל לאנג, ס'איז זאכן וואס ס'איז געווען sealed אינגאנצן, ס'איז געשען פון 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 mold I guess, פון פון ארומליגן, ס'איז כ'ווייס נישט וויפיל organizations ס'איז דורכגעגאנגען ביז אנקומען צו צו מיר, צו וויפיל מענטשן מ'האט עס איבערגענוצט נאכאמאל, אבער על כל פנים, מ'דארף זיין careful, די זאכן זענען real, איך בין, איך האב נישט ליב צו check ן פאר ווערים, כ'זאג אלעמאל, איך האב געווען ביי צדיקים וואס האבן נישט וואס האבן געגעסן טרויבן, ווייסט מ'האט געוואשן מיט וואסער, איך בין נישט אזוי פרום, ס'דא real זאכן, דאס real issues וואס מ'דארף זיין careful. דאס ווייטער די משנה, רבי שמעון אומר, יא, האט צאנזער רב געווען א מעשה. יין בראשית, כ'געדענק נישט, okay, זאגסט געווען א זאך פון יין בראשית. ראזשינקע ווארט. דאס איז געווען א סארט ראזשינקע וויין, ביים צאנזער רב וואס מ'האט, אלטע סארט וויין, ראזשינקע וויין, און מ'האט עס אויפגעמאכט און ס'איז ארויסגעקומען א פליג, האט זיך גארליצער רב זיך אנגערופן, שטעלטס ענק אויף, ס'איז דא א פליג פון ששת ימי בראשית. Okay, געשטאנען אין די משנה, רבי שמעון אומר, א לונג וואס האט א לאך איז נישט קיין טרייפה, עד שתנקה ביז ס'האט אריינגע לבית הסימפונית דארטן וואו ס'ווערט צוצווייגט די bronchi. אמר רבה בר תחליפא אמר רבי ירמיה בר אבא, ס'איז נאר א טרייפה לויט רבי שמעון עד שתנקה נישט סתם א bronchi, נאר לסימפון הגדול די גרויסע, די בית הסימפונית, צוויי פשטים וויאזוי צו לערנען, אדער מיינט די בית מיינט ווי אלע קומען זיך צאם די main די main one, אדער פשוט היות ס'איז סימפונות א לשון רבים איז א סימן אז ס'מיינט אלע, דארט ווי דארט איז א פראבלעם דעמאלטס וועט עס זיין א טרייפה. יתיב רב אחא בר אבא קמיה דרב הונא ויתיב וקאמר, ס'האט שוין געשמועסט וואס מיינט צוויי מאל יתיב, אזוי ווי אין חדר הייבן אונז אויף די הענט, אמאל פלעגט מען זיצן אויף די floor, מ'האט געוואלט עפעס זאגן האט מען זיך אויפגעשטעלט, דער רבי האט געגעבן רשות צו רעדן, האט ער זיך נאכאמאל אוועקגעזעצט, so יתיב רב אחא בר אבא קמיה דרב הונא ויתיב וקאמר, אמר רבי מלך אמר רבי יהושע בן לוי, הלכה כרבי שמעון, אמר ליה האט רב הונא געזאגט, מלאך ערבאה קאמרת, דו רעדסט וועגן דעם מלאך וואס וואוינט אין די אראבישע לענדער, אין הלכה כרבי שמעון קאמר, ער האט געזאגט פונקט פארקערט, הלכה איז נישט אזוי ווי רבי שמעון, נישט אזוי ווי דו זאגסט אז די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון. So כי סליק רבי זירא, רבי זירא איז געגאנגען פון בבל קיין ארץ ישראל, אשכחיה לרבי ביבי דיתיב וקאמר, אמר רבי מלך, אמר רבי יהושע בן לוי, הלכה כרבי שמעון. אמר ליה האט רבי זירא געזאגט, חיי דמר, מיט די לעבן פון די רבי, דאנא ורבי חייא בר אבא ורב אסי קלעינן לאתריה דרבי מלך, אונז זעמיר געווען ביי די פלאץ פון רבי מלך, ואמרי ליה און ער האט אונז געזאגט, אי אמר מר הלכה כרבי שמעון, אונז האבן אים געפרעגט, האט רבי געזאגט הלכה אזוי ווי רבי שמעון, ואמר לן האט ער אונז געזאגט, אין הלכה כרבי שמעון, די הלכה איז בפירוש נישט אזוי ווי רבי שמעון, ווייל דאס איז די איינציגסטע מאל אין שס שטייט דער רבי מלך, אבער עס וואלט זיין ווי א real תלמיד חכם, you want to challenge א צווייטע תלמיד חכם, פרעג וויפיל מאל שטייט רבי מלך אין שס, לאמיר זאגן ער וועט וויסן, ער וועט זאגן איין מאל, ער וועט זאגן הא, געב א קוק, קוק איבער די גמרא שטייט דא אויפן פלאץ, שטייט עס דריי מאל, שטייט דא דריי מאל די ווארט רבי מלך. פרעגט די גמרא, רבי זירא אליינס האט געפרעגט רבי ביבי, ואת מה בידך, וואסערע קבלה האסטו וועגן די ענין? אין other words, רבי זירא האט נאכאלץ נישט געזאגט וואס ער האט מקבל געווען פון זיין רבי, ער האט נאר געזאגט אז רבי מלך האט געזאגט פארקערט וואס מען האט געזאגט אין זיין נאמען. האט ער געפרעגט, האט רבי ביבי געפרעגט אויף זיין מסורה, וואס האסטו געהערט פון דיינע רביס? אמר ליה האט רבי זירא געזאגט, הכי אמר רבי יצחק בר אמי אמר רבי יהושע בן לוי, הלכה כרבי שמעון, די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון. So רבי זירא האט גע'פסק'נט די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון. Now, bottom line, הלכה למעשה, האט די גמרא דא, די פוסקים, די שפעטערדיגע אמוראים האבן דא גע'פסק'נט. So ווען די גמרא פסק'נט די הלכה מיינט עס אז די last version פון אמוראים וואס האבן געשריבן די גמרא זיי האבן גע'פסק'נט. אבער פירט אויס די גמרא, ואין הלכה כר' שמעון, די הלכה איז נישט אזוי ווי ר' שמעון לגבי די ענין, אבער מען זעט דא א געוואלדיגע מוסר השכל. איינער זאגט די צווייטע בשם די צווייטע הלכה למעשה, און ס'ווערט קלאר נישט נאר ער האט נישט אזוי געזאגט, נאר ער האט געזאגט פונקט פארקערט, איין הלכה, יא, פונקט ממש אינגאנצן די opposite. דער באבובער דיין רבי חיים יעקב טויבער שליטא זאגט זאגט האט ליב צו זאגן אסאך מאל, נקוט קללה זה בידך, וואס מען זאגט אין מיין נאמען האב איך נישט געזאגט, איך זאג נאר וואס איך האב געזאגט. וואס מען זאגט נאך אין מיין נאמען האב איך נישט געזאגט, איך זאג נאר וואס איך האב געזאגט. יא. נקבו הקיבה, טאמער ס'איז געווען א לאך אין די אין די קיבה, די קיבה איז די stomach, יא? ווען מיר רעדן וועגן חלב, שמאלץ, וואס עס נעמט ארום די קיבה. אמר רבי יצחק בר נחמני אמר רבי אושעיא, חלב שעל גבי קיבה, די חלב וואס איז on top פון די קיבה, כהנים וואס באקומען די קיבה, ס'דאך פון די מתנות כהונה, right? איז ראוי לחיים וקיבה, איז נהגו בהיתר האבן זיך געפירט צו עסן די פעטס, און זיי האבן נישט מורא וועגן די איסור חלב, נאר זיי נעמען אן אז דאס איז פון די מותר'דיגע פעטס. כרבי ישמעאל שאמר משום אבותיו, אזוי רבי ישמעאל וואס האט געזאגט בשם זיינע עלטערן אז די חלב איז מותר. וסימנך, זאלסט געדענקען אז רבי ישמעאל איז דער מתיר די חלב שעל הקיבה, זאלסטו וויסן ישמעאל כהנא מסייע כהנים, ישמעאל איז דאך געווען א כהן גדול, ישמעאל כהן גדול, ער איז געווען א כהן, ער האט געבעקט זיינע אנדערע כהנים, ער האט מיקל געווען פאר זיי זיי זאלן אויך מעגן עסן די חלב. יעצט ווי זעט מען אז רבי ישמעאל איז די helper פון די כהנים? מאי? ווי זעט מען נאך רבי ישמעאל איז געהאלפן די כהנים? די תנא האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט ביי די מצוה פון ברכת כהנים וואס מען זאגט יעדן טאג, כה תברכו את בני ישראל. רבי ישמעאל אומר, למדנו לערנט מען ארויס ברכה לישראל מפי כהנים, זעט די כהנים דארפן בענטשן כלל ישראל. אבער ווי זעט מען לכהנים עצמן אז זיי זאלן האבן א ברכה? לא למדנו, דאס זעט מען נישט דא. כשהוא אומר שטייט ווייטער ואני אברכם, אז דער אייבערשטער גייט זיי בענטשן, הוי אומר, הכהנים מברכין לישראל, הקדוש ברוך הוא מברך לכהנים, דער אייבערשטער וועט זיי בענטשן. so ואני אברכם לויט רבי ישמעאל איז ווער? דער אייבערשטער זאגט איך גיי בענטשן די כהנים אויף דעם וואס זיי האבן געבענטשט כלל ישראל. רבי עקיבא אומר למדנו, מ'לערנט ארויס פון די כה תברכו ברכה לישראל מפי כהנים, מפי גבורה לא למדנו, מ'זעט נישט דער אייבערשטער זאל בענטשן כלל ישראל, מ'זעט די כהנים בענטשן. כשהוא אומר ואני אברכם, הוי אומר כהנים מברכין לישראל והקדוש ברוך הוא מסכים על ידם. so לויט רבי עקיבא ואני אברכם גייט ווייטער אויף כלל ישראל, נישט special אויף די כהנים. יא, כהנים גייען בענטשן כלל ישראל און דער אייבערשטער גייט אויך בענטשן כלל ישראל. דער אייבערשטער האט עס ווענדט זיך לויט וועמען. אז די אייבערשטער וועט בענטשן די כהנים, שאו שמי על בני ישראל ואני אברכם, דער אייבערשטער וועט בענטשן די כהנים, ר' ישמעאל זאגט ס'גייט אויף די כהנים. דו בענטשסט די אידן, איך וועל בענטשן די כהנים, לויט רבי עקיבא איז אלעס פאר די פאר כלל ישראל, די אייבערשטער גייט צולייגן, זעט מען רבי ישמעאל back ט אפ די כהנים אז זיי האבן געהאט א special unique ברכה, אויף דעם האט מען געזאגט אז האט דער רבי משה געזאגט אז רבי ישמעאל העלפט כסדר די כהנים, כ'וועל נישט נאכאמאל דערמאנען די מעשה, כ'בין געווען אין בארא פארק, כ'האב געזען די לאנדאנער רב walk ן אין די גאס, רב פאדווא, זאל זיין רפואה שלימה מיט די עלטערע רב פאדווא, און כ'האב געפרעגט איך שאל מיך אפ איך קען געבן די רב א ride, זאגט ער איך דארף נישט איך גיי דא צו מיין איידעם ר' חיים דוד כץ וואוינט דא אריין די corner איך בין פיין, זאגט ער אפשר דאך, זאגט ער פעלט נישט אויס, לאנדאנער רב, כ'וועל קענען זאגן איך האב געהאט לאנדאנער רב ביי מיר אין די קאר, מיר זיין א גרויסע כבוד, אפשר קענט איר א חסד קומען מיר אין די קאר, ארלעדיגט, א חסד קומט אריין. אפשר קענט איר מיך נאכזאגן עפעס, now my attention span איז minus 30 seconds, יא, so איך זיץ דא מיט א גדול בישראל און ער הייבט אן א פשעטל, איך האב זיך צוגעגרייט צו זאגן פאר שבע ברכות א האלבע שעה, נאך 30 seconds I was gone, but איך האב געדארפט מיטזאגן, מיטשאקלען, fine, I did the best I could. ער ענדיגט צו זאגט ער אזוי, די וועלט זאגט, מען זאגט נאך ברכת כהנים שרייט מען אויס שכוח כהנים. לכאורה what's the big deal? זיי האבן א מצוה, זיי זאגן דאך אשר קדשנו במצוותיו וציוונו לברך את עם ישראל באהבה. וואס שרייסטו? וואס זאגסטו שכוח? שאקלסט לולב, שכוח פאר פארקויפן א לולב? דו האסט א מצוה צו שאקלען, ער האט א מצוה צו בענטשן כהנים, וואס זאגסטו שכוח? אלא מאי לערנט דא אויס א געוואלדיגע יסוד. איינער טוט דיך א טובה, נישט קיין חילוק טאמער דו דארפסט עס, נישט קיין חילוק טאמער יענער מוז. ער האט דיך א טובה געטון, נישט גענוג צו זאגן שכוח, נאר שריי שכוח! און ער געט א walk ארויס. דעם האט ער צוגעענדיגט. געשמאקע, א מורא'דיגע פשטות, א אמת'דיג געשמאקע. אבער אלא זאגט די גמרא, רבי עקיבא, ברכה לכהנים מנא ליה. לכאורה, רבי עקיבא, די כהנים האבן נישטא קיין ברכה. די אייבערשטער גייט בענטשן כלל ישראל backing up די ברכה וואס די כהנים האבן געבענטשט כלל ישראל. ס'איז פשוט די גמרא, רבי עקיבא האט אויך געוואוסט ס'דא א special ברכה פאר כהנים אויך. אבער ער דרש'ט עס נישט פון ואני אברכם אזוי ווי רבי ישמעאל. so ווי יא? ווי האבן זיי די special ברכה? אמר רב נחמן בר יצחק רבי עקיבא לערנט עס ארויס מואברכו מברכיך. די אייבערשטער האט געזאגט צו אברהם אבינו, דיין דו וועט דיך בענטשן וועל איך בענטשן, היות די כהנים בענטשן כלל ישראל, אויב אזוי גייען זיי באקומען א ברכה פון די פון די אייבערשטער, גייען זיי ווערן געבענטשט. תוס' ברענגט צו א ירושלמי אז רבי ישמעאל איז אמאל געגאנגען אין גאס, און א גוי האט אים געגעבן דארטן שלום, האט ער אים געזאגט מילתך, דיינע דיבורים כבר אמורים זענען שוין געזאגט געווארן. אביסל שפעטער קומט צו א צווייטער גוי און ער שעלט. האט רבי ישמעאל געזאגט די זעלבע ווערטער, מילתך, דיינע ווערטער, כבר אמורים. האבן די תלמידים געפרעגט, רבי, ווי איז שייך די זעלבע ווערטער פאר ביידע? איינער שעלט און איינער בענטשט דיך, ס'קען נישט זיין די זעלבע ווערטער. האט ער געזאגט, וואס פארשטייסטו נישט? שטייט אין פסוק ואברכך מברכיך, ומקללך אאור. אויב אזוי, איך דארף גארנישט זאגן, דער פסוק זאגט שוין וואס גייט זיין, דער וואס האט געבענטשט, עט באקומען זיין ברכה, דער וואס האט געשאלטן, עט ווערן געשאלטן. רבי אביגדור מילער זאגט, דו ווילסט געבן זאגן איינעם שכוח, איז חבל צו זאגן תודה אדער thank you, ס'איז נישט קיין ברכה, נאר וואס דען, זאג יישר כח, יישר כח איז א ברכה, גייסטו פארדינען אז דו וועסט געבענטשט ווערן, מברכיך ואברכך מברכיך, איך וועל דיר בענטשן דיינע, בכלל א עצה טובה זאגט ער, if you bored at any time, בענטש כלל ישראל, זאג עפעס א גוט ווארט אויף כלל ישראל, עסטו אויסקומען, עסט פארדינען עפעס, עסט באקומען די ברכה פון אברהם אבינו, עסט באקומען די ברכות, עסט אליינס ווערן געבענטשט. געב א ברכה, באקומסט א ברכה, פארדינסט אזוי פיל. beautiful. יא, האלטן איין בענטשן. okay, און מיין מסייע כהנא, ווי האט רבי ישמעאל דא צוגעהאלפן די כהנים? היות רבי עקיבא זאגט אויך, רבי עקיבא האט אויך געדארפט סתם זיין א ברכה פאר די כהנים פון א צווייטע ברכה, so ווי ווי ברענגט ער עס? דמוקיר לה לברכת כהנים, ער שטעלט אוועק די מקור צו די ברכה פון די כהנים במקום ברכה דישראל, ס'איז משמע די כהנים ווערן געבענטשט מיט די זעלבע ברכה פון כלל ישראל, דאס איז מער ווי די ברכה פון די דרשה פון רבי עקיבא וואס האלט אז זיי זענען נישט קלאר אין די ברכה, נאר בשכר וואס זיי בענטשן גייט דער אייבערשטער זיי בענטשן. so די מהרש"א איז מסביר די ברכות, וואס איז special פון די ברכה? די ברכה איז unique פאר כלל ישראל. פון דעם האט א special חן. די ואברכה מברכיך אזוי ווי מ'האט דא געזען פון די מעשה איז whoever איז, קען זיין אפילו פאר א גוי. ברכת כהנים איז מיוחד, special חן, unique, exclusively נאר פאר כלל ישראל. okay, back צו רבי יצחק בר נחמני, מ'האט געברענגט אז די כהנים האבן זיך געפירט א היתר אין די חלב וואס איז אויף די קיבה, אזוי ווי רבי ישמעאל בשם זיינע עלטערן זיינע רביס. רבי ישמעאל שאמר משום אבותיו מאי, וואס איז די מקור צו די הלכה? תניא האבן געלערנט אין א ברייתא, שטייט אין פסוק, את כל החלב אשר על אשר על הקרב, שטייט אין פסוק actually ואת, so די ו' איז מוסיף, מ ט עמוד ב', וגומר, די עקסטרע ו' פון ואת, להביא חלב שעל גבי הדקן, די חלב וואס דעקט צו די שפיץ פון די small, excuse me, די שמאל small stomachs, עס איז דא א בערך א אמה לאנג, דברי רבי ישמעאל, so די חלב וואס איז על גבי הקרב, ס'איז די זעלבע זאך ווי די חלב שעל גבי הכרס, over די stomach. די עקסטרע וואלף בין איך מרבה אז אפילו די חלב וואס איז אויף די דקן, די קליינע זאכן אנהייב פון די intestines, ס'איז אויך דא דארטן חלב, that's also included אין די איסור אז מ'טאר עס נישט עסן. אבער חלב וואס איז אויף די קיבה, אויף די גרויסע stomach, דאס איז נישט אסור. so די חלב וואס איז נישט נתרבה געווארן לויט רבי ישמעאל, מעג מען עס עסן. רבי עקיבא אומר להביא את החלב שעל גבי הקיבה, היות ס'איז נקרב על המזבח, איז עס אסור באכילה. so רבי ישמעאל האט צוגעהאלפן די כהנים, פארוואס? זיי האבן ער האט מתיר געווען אז די כהנים זאלן קענען עסן די קיבה פון די מתנות כהונה, part פון די חולין וואס מען באקומט פון יעדע ישראל וואס ברענגט א וואס האט שעכט א קרבן, ער איז מתיר די חלב שעל הקיבה, האבן די כהנים מרוויח געווען פון דעם, זיי האבן באקומען extra fat, מילא האבן זיי פארדינט פון דעם, היות מ'קען באקומען זרוע על לחיים וקיבה, קומט אויס רבי ישמעאל האט זיי צוגעגעבן די חלב וואס איז אויף די קיבה, האבן זיי פארדינט, זיי האבן געקענט מאכן גאלערעטע פאר free. ורמינהי, איך וועל דיר פרעגן א סתירה, אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, ואת כל החלב אשר על הקרב, פון די עקסטרע וואו בין איך מרבה די חלב וואס שטייט נישט בפירוש אין פסוק, there's something else וואס איך בין מרבה, חוץ פון די חלב המכסה את הקרב, די חלב אשר על הקרב וואס שטייט בפירוש אין פסוק בין איך מרבה נאך עפעס, וואס בין איך מרבה איז דא א מחלוקת. רבי שמעון אומר מה חלב המכסה את הקרב, האט עס א common denominator, קרום, ס'האט אזא outer wrapping, ונקלף, מען קען עס שיילן. אויף די חלב, ס'איז נישט אזוי tight צוזאמען, אף כל, יעדע חלב גיי איך מרבה זיין פון ואת כל החלב אשר על הקרב, ס'דארף זיין די זאכן אין דעם, ס'זאל זיין צודעקן מיט א קרום, מיט א wrapping, ונקלף מ'זאל עס קענען שיילן, און היות די זאכן טרעפט מען ביי די חלב שעל הקיבה as well, איז נתרבה געווארן אז דאס קען מען אויכעט מקריב זיין אויף די מזבח. און זיכער מ'האט מרבה געווען די חלב וואס איז אויף די דקן, וואס איז נאך מער similar צו די חלב המכסה את הקרב מיט די צוויי זאכן, plus נאך עפעס, ס'האט נאך א דריטע זאך וואס איז similar אזוי ווי מ'וועט שוין זען. רבי עקיבא אומר, רבי עקיבא זאגט מה חלב המכסה את הקרב תותב, ס'איז אויסגעשפרייט אזוי ווי א בגד, ס'איז איין גרויסע שטיק, ס'איז נישט connected א שטיקעלע דא א שטיקעלע דארט, תותב איז די תרגום פון די ווארט שמלה, ס'איז אויסגעשפרייט אזוי ווי א קלייד, יא יארן צוריק איז געווען א גרויסע גדולה, א שוסטער שטריימל זאל זיין פון 13 אדער 26 שווענץ, איז געווען איינס א real טייערע שטריימל געווען מיט איין גרויסע שטיק, איין גרויסע שטיק פעל, זיך געהאלטן בעסער אפיציעל, היינט איז מסתמא נישט ווערט קיין tissue box, אבער על כל פנים, ס'איז געווען א גרויסע זאך, ס'איז אויך דער קלייד, ס'איז אויסגעשפרייט אויף איין גאנצע זאך, ס'דעקט זיך צו בקרום מיט אזא wrapping, ונקלף מ'קען עס שיילן גרינגערהייט, אף כל, אזוי אויך יעדע חלב, ואת כל החלב איז מרבה, תותב האבן עס אויסגעשפרייט ווי א קלייד, קרום, ס'האט א wrapping, ונקלף מ'קען עס שיילן, so די אלע דריי תכונות איז דא ביי די חלב וואס איז אויף די דקן, די number one, אויף די top איז עס אויסגעשפרייט אזוי ווי א קלייד, number two ס'האט א wrapping, אבער די חלב שעל הקיבה איז נישט אויסגעשפרייט אזוי ווי א בגד, נאר ס'איז א bunch פון קליינע שטיקלעך, און ממילא האלט רבי עקיבא דאס ווערט נישט נתרבה, ס'איז נישט אסור. קומט אויס רבי ישמעאל און רבי עקיבא דא אין די ברייתא זענען פונקט פארקערט וואס מ'האט געהאט אין די פריערדיגע ברייתא, דארט האט רבי עקיבא געזאגט אפילו חלב שעל הקיבה, דא זאגט רבי ישמעאל נאר די חלב וואס איז אויף די דקן. ענטפערט די גמרא שלח רבין האט רבין געענטפערט א סתירה משמיה דרבי יוחנן כך. כי הצעה של המשנה, די נוסח פון די ברייתא, דאס איז די ריכטיגע סדר, די ריכטיגע schedule וויאזוי די רבי ישמעאל און רבי עקיבא האבן זיך געקריגט, רבי ישמעאל איז מרבה אפילו די חלב שעל הקיבה, רבי עקיבא איז מרבה נאר די חלב וואס איז אויף די דקן, ואיפוך קמייתא, דארפסט איבערדרייען די לשון פון די ערשטע ברייתא. פרעגט די גמרא, מאי חזית דאיפכת קמייתא, וואס דרייסטו איבער די ערשטע? איפוך בתרייתא, דריי איבער די צווייטע ברייתא. זאגט די גמרא, שאני הכא, די צווייטע ברייתא איז, זעט מען אז מען האט מדייק געווען די לשון. כיוון דקתני מה חלב, די תנא פון די ברייתא גייט אריין, ער ברענגט א ראיה פון א פסוק אלס די מקור צו ביידע דעות, און ממילא דארף מען מפרש זיין פארוואס each פון זיי דרש'נט פון די פסוק, דווקא גיי איך זאגן אז ער האט געוואוסט פונקטליך וואס ער רעדט, דריי נישט איבער די שיטה. מה שאין כן ביי די ערשטע ברייתא, it was very very short, א short version איז מעגליך אז די תנא האט זיך טועה געווען. אי הכי אויב אזוי מ'דארף איבערדרייען די ערשטע ברייתא אזוי ווי עס געברענגט א ראיה, וויאזוי האט רבי אושעיא געזאגט אז די כהנים האבן זיך געפירט מיט די חלב שעל גבי הקיבה כרבי ישמעאל? לכאורה לויט וויאזוי די דרייסט איבער איז נישט רבי ישמעאל, כרבי עקיבא דארף עס זיין רבי עקיבא, אמר רב נחמן בר יצחק, שאמר משום אבותיו, רבי ישמעאל האט געזאגט מיינע רעבעס האבן אזוי געלערנט, מיינע עלטערן האבן אזוי געלערנט, אבער וליה לא סבירא ליה, ער אליינס האט נישט אזוי געהאלטן, רבי ישמעאל אליינס האט געהאלטן די חלב שעל הקיבה איז אסור, אזוי ווי שטייט אין די צווייטע ברייתא, רבי יוחנן האט געזאגט אז דאס און דאס איז די ריכטיגע version. יעצט ווייסט מען שוין. די כללים וויאזוי מען ווייסט אז וועלכע חלב איז טמא וועלכע איז ריין, יעצט וועלכע חלב קען seal ען א לאך און avoid ן די בהמה זאל ווערן א טרייפה? אמר רב, חלב טהור סותם, ריינע חלב איז א גוטע sealant און ממילא גייט עס מאכן פארמאכן א גוטע לאך, גייט עס ראטעווען די בהמה פון ווערן א טרייפה, ווייל ס'איז זייער close connected צו די פלייש. טמא, די חלב טמא, אינו סותם does not seal, ס'איז נישט מחובר צו די אבר און ממילא איז עס אויסגעשפרייט אזוי loosely אזוי ווי א קלייד, גייט עס נישט ראטעווען פון ווערן א טרייפה. רב ששת אומר אחד זה ואחד זה סותם, ביידע קענען seal ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין. בעי רב זירא. חלב חיה. א חלב פון א חיה וואס די סארט חלב, די position פון די body, ווען ס'וואלט געווען ביי א בהמה וואלט עס געווען אסור. so אפילו די חלב וואס ביי א בהמה איז אסור, ביי א חיה איז נישטא קיין פראבלעם פון חלב. די תורה האט גע'אסר'ט חלב, שלב שור כבש ועז. די פסוק זאגט כל חלב שור וכשב ועז לא תאכלו. ממילא א חיה איז נישט included אין די איסור. היות די איסור חלב איז תלוי אויב מ'קען עס ברענגען אויף די מזבח. א חיה קען מען נישט ברענגען אויף די מזבח אפילו א כשר'ע חיה, א צבי אדער א איל, מעג עס עסן, קענסט מאכן venison ס, אבער ברענגען אויף די מזבח קען ער נישט. יעצט אויב אזוי איז די שאלה וואס וועט זיין וועגן די fats טאמער ס'קען זיין א גוטע sealant, וויאזוי איז זיין כח צו פארמאכן א לאך? מאי. און די גמרא איז מסביר, צו היות די לאך פון די כרס פון א חיה און די חלב וואס דעקט צו די קערב it's a good sealant קען עס זיין considered אז ס'ארבעט, און די גמרא זאגט דווקא אמר צו האט רב געזאגט דווקא חלב טהור סותם ס'דארף זיין ריין והאי נמי טהור למעשה די חיה איז אויכעט ריין אויב אזוי איז א גוטע sealant. אדער מ'קען זיין משום דמהדק ווייל ס'מאכט גוט צו והאי לא מהדק למעשה די חיה אפילו ס'איז ריין אבער ס'איז נישט אזוי גוט אזוי ווי א בהמה ממילא איז נישט קיין גוטע seal. אמר אביי מאי תיבעי ליה what's your issue וואס איז דיין ספק? נהי דשרי באכילה לאמיר קוקן די מציאות אהדוקי לא מהדק it doesn't do the job אויב אזוי קען עס נישט ראטעווען פון ווערן א טרייפה. זאגט די גמרא ההוא נקב דסתמא חלב טמא, ס'איז געווען א מעשה מיט חלב טמא, וואס הייסט נישט וואס מ'מעג עסן חלב, וואס האט פארמאכט א לאך, דאתו לקמיה דרבא מ'קומט פאר רבא פרעגן טאמער ס'האט געראטעוועט די בהמה פון ווערן א טרייפה, נישט וועגן עסן די חלב, די חלב איז טמא, די שאלה איז טאמער ס'איז א גוטע sealant אדער נישט, אמר רבא למאי ניחוש לה, וואס האט מען מורא צו האבן? פאר צוויי טעמים קען מען דא מיקל זיין, number one חדא, דאמר רב ששת חלב טמא נמי סותם, רב ששת זאגט אפילו נישט ריינע חלב קען seal ן א בהמה. ועוד, אפילו אויב מיר זאגן אז מען דארף מחמיר זיין און אזוי ווי שיטת רב און נישט אזוי ווי רב ששת וואס איז מיקל, דא היות ס'דא א הפסד פאר די בעלי בתים, התורה חסה על ממונם של ישראל ממילא קען מען מיקל זיין. so רבא טענה'ט we have two reasons פארוואס מען זאל מיקל זיין. number one, רב און רב ששת זענען אויף די זעלבע level, רב ששת זאגט לקולא קען מען זיך סומך זיין פאר אים, אפילו אויב מיר זאגן בדרך כלל דארף מען זאגן אזוי ווי רב, אבער דא היות ס'דא א monetary loss זאל מען מיקל זיין. אמר ליה רב פפא לרבא, א נייע זאך, רב זאגט אז ס'איז אסור. ואיסורא דאורייתא, מ'רעדט דא וועגן א שאלה דאורייתא. אויב אזוי, ואת אמרת התורה חסה על ממונו של ישראל א נייע היתר פאר loss of money גייט מען מיקל זיין אויף א איסור דאורייתא? און ממילא דארף מען מחמיר זיין אפילו במקום פון הפסד ממון. א similar מעשה, מנימין קנדיקא, מנימין, ער איז געווען א salesman, ער האט פארקויפט barrels, פעסלעך, איגלאי ליה באסטיקא דדובשא, ס'איז נתגלה געווארן א פאס פון oil, פון דבש, ער האט חושש געווען אז קען זיין א שלאנג האט אריינגעלייגט דארטן זיין ארס, זיין poison, אתו לקמיה דרבא, אמר רבא למאי ניחוש לה, וואס האט מען מורא צו האבן, חדא דתנן, שלושה משקין אסורים משום גילוי, דריי, וועלכע דריי זענען אסור אלץ גילוי, היין והמים והחלב ושאר כל המשקין מותרים, אויב אזוי, דבש האט נישט קיין פראבלעם פון גילוי, ועוד אפילו לויט די שיטה וואס האלט אז דבש איז יא א פראבלעם און באלד זעהן די מחלוקת, קען מען דא אננעמען לקולא ווייל התורה חסה על ממונם של ישראל. אמר ליה רב נחמן בר יצחק לרבא ר' שמעון אסר'ט אויף דבש וואס איז וואס איז געבליבן אפען. plus וסכנת נפשות, מ'רעדט דאך דא וועגן א איסור פון סכנת נפשות. איסור סכנת נפשות איז הארבער ווי איסור תורה. וואלט מען זיכער געדארפט מחמיר זיין. ואת אמרת התורה חסה על ממונם של ישראל, אויב אזוי דארף מען זיכער מחמיר זיין. ר' שמעון מאי, ווי זעט מען די שיטה פון ר' שמעון? תניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא, חמשה אין בהם משום גילוי, ס'דא פינף משקאות וואס נישטא קיין פראבלעם פון גילוי. די ערשטע איז ציר, ציר איז פיש יויך, ווען מען זאלצט די פיש, די natural fluid וואס קומט ארויס פון די פיש, וחומץ איז עסיג, שמן איז oil, און דבש איז האניג, און מורייס, מורייס איז די, ווען מען קאכט עס, ווען נאכדעם וואס מען לייגט אריין, מען זאלצט עס און מען קאכט עס, מען לייגט אריין אסאך וואסער, איז די וואסער זאפט איין די שמאלץ, און די, די פיש. so די די נחשים האבן נישט ליב צו טרינקען די וואסער, ממילא ביי דיר דארף מען נישט מורא האבן. זיי לערנען עס, קען זיין. אבער לויט ווי זיי לערנען דא אז ס'איז מורייס עשוי ממים ומלח וואס מ'לייגט אויף די קרבי דגים, די insides. סאו ס'זאפט איין די שמאלץ. so רבי שמעון אומר אף הן יש בהם משום גילוי אפילו ביי דיר איז אויך דא א פראבלעם. ואמר רבי שמעון I'll prove my words, ווייל אני ראיתי נחש ששתה ציר בצידון, איך האב אליינס געזען בעיני ראיתי ווי א שלאנג האט געטרינקען ציר פון אין די שטאט צידון און ממילא דארף מען עס אסר'ן. אמרו לו האבן זיי אים געזאגט, שטיא הוה, דער שלאנג איז געווען א שוטה, נאר א נישט געזונטע שלאנג האט ער געגעסן ואין מביאין ראיה מן השוטים, אזוי מ'זעט אמאל א dog, א נארמאלע הונט בייסט נישט, אבער די זעלבע סארט dog טאמער איז ער קראנק האט rabies ער ווערט צעווילדעוועט קען ער יא בייסן. אמר ליה האט רבא געזאגט צו רב נחמן יצחק אודו לי מיהת בציר, זיי מיר כאטשיג מודה אז ביי די פיש יויך איז די הלכה נישט אזוי ווי ר' שמעון, דהא רב פפא ורב הונא בריה דרב יהושע ורבנן, כי הוה להו גלויי ווען זיי האבן געטענהט משקה וואס איז געווען אויפגעדעקט וואסער אדער יין וואס איז א real פראבלעם, שדו ליה בצירא האבן זיי אריינגעלייגט דארט אביסל פיש יויך און דאס האט אפגעשוואכט די כח פון די poison. אז אויב ציר קען ראטעווען official poison וואס מ'האט איבערגעלאזט דארטן אין real משקה ווי מ'ווייסט אז ס'איז שכיח ס'זאל זיין דארטן poison, איז זיכער אז די פיש יויך אליינס איז נישט קיין פראבלעם. אמר ליה האט רב נחמן יצחק געזאגט צו רבא אודו לי מיהת בדבש אז די הלכה איז אזוי ווי רבי שמעון, רבי שמעון בן אלעזר, סאו סתם רבי שמעון איז רבי שמעון בן יוחאי, דער רבי שמעון בן אלעזר קאי כוותיה רבי שמעון בן אלעזר backs up דער רבי שמעון בר יוחאי, דתניא זיך לערנט א ברייתא, וכן היה רבי שמעון בן אלעזר אוסר בדבש אלץ גילוי, און היות רבי שמעון בן אלעזר האלט אזוי ווי רבי שמעון בדבש איז די הלכה אזוי ווי זיי. נאר די פוסקים שרייבן בזמנינו דארף מען נישט חושש זיין צו טרינקען פון וואסער וואס איז געבליבן וואס איז געבליבן אויפגעדעקט, מען דארף נישט מורא האבן at all. אבער די חזון איש, רבי חיים קנייבסקי און די גאנצע חבריא קדישא האבן מחמיר געווען בגילוי אפילו אין בני ברק אפילו בזמנינו, מען האט עס געלאזט אפן האט מען מחמיר געווען. so די רעבעצין פון רבי חיים האט אמאל געקאכט מילך אויפן פייער, איינער האט געקלאפט אויפן טיר, זי איז געגאנגען עפענען, און זי האט פארגעסן צוצודעקן די מילך אויפן פייער, זי איז צוריק געמאכט, ס'איז געווען א קליינע זמן, אפאר סעקונדעס, א מינוט, כ'ווייס נישט ווי לאנג, א קורצע צייט, האט זי געפרעגט פון רבי חיים טאמער מ'דארף חושש זיין, האט ער געזאגט יא, מ'זאל עס אויסגיסן, מ'האט עס אויסגעגאסן, מ'האט געטראפן דארטן א קליינע, א קליין שלאנגל, און דאן כמה גדולים דברי חכמים, אפילו עס איז נישט שכיח, ס'איז נישט common, פונקט, וואס? ס'איז דארט, דו ווילסט האבן הערינג, הערינג אין די. וואס? וואסער פון בני ברק. איינער פון די צדיקים איז אמאל געקומען צום הייליגן רבי ר' הערש פון רימינוב אינמיטן די זומער און ס'איז דארט געבליבן בילקעס מסתמא פון שלש סעודות, כ'ווייס נישט וויפיל טעג נאך שבת ס'איז געווען, אבער ס'איז געבליבן אויפן טיש איז געווען דארטן בילקעס. דעמאלטס איז געווען common אין יענע common אין יענע area א ווארעם וואס האט געהייסן א מילבן, א מילבן ווארעם. וואס? יא, ס'איז נאך דא? אין סקווער איז דא? סקווער, גלייך נאך שביעות, גייט אריין מילבן אין די מצות. עס ביז שביעות עסט מען מצה נאך שביעות. פאקן עס אוועק? אלע? okay, איך האב נישט געוואוסט נאך א מילבן, ס'איז א סארט ווארעם. האסט נישט געוואוסט פארוואס ביסט געקומען היינט, הא? קיצור, האט דער. האבן זיי געפרעגט פון האט דער דער צדיק איז געווען עפעס א צדיק איז דארט געווען האט דער רבי דער צדיק געפרעגט פון רבי הערש טאמער מ'דארף חושש זיין פון די מילבן זאגט ער ניין מ'דארף נישט מורא האבן דא ביי אונז איז נישט דא אזא זאך האט ער געפרעגט מ'קען בודק זיין האט ער געזאגט יא איז ער געגאנגען און געקראכט אזוי ווי קראכן איי האט ער געקראכט בילקעס דורכגעגאנגען א גאנצע פאק פון בילקעס און מ'האט גארנישט געטראפן די לעצטע האט מען געטראפן צוויי ווערים צוויי מילבנס זעסט מ'דארף חושש זיין דער רבי הערש האט נישט געענטפערט, ער איז ארויסגעגאנגען, האט דער רבי הערש געזאגט, באמת איז נישט נישט געדארפט זיין דא קיין מילבן, עס האט נישט געדארפט, עס קומט נישט דא אריין, עס האט נישט דא געדארפט זיין. דער בשמים האט מען געזען ווי דער צדיק האט אן חלישות הדעת אז ער איז אזוי מקפיד אויף דער זאך און דא מען טרעפט גארנישט זאל נישט זיין פאר waste, האט מען צוגעשטעלט ס'זאל דא זיין. אבער זעט מען ווען איינער איז נזהר אין א careful זאך, איז careful אין עפעס, האט ער סייעתא דשמיא עס זאל אים ראטעווען, אמאל האט ער נאך די ספק אז עס איז טאקע אזוי געווען, עס איז טאקע געלונגען. שוין. אמר ר' נחמן, כ'ווייס מ'גייט האבן לעבער, מ'האט שוין גערעדט וועגן די לעבער, אבער. גלעזער. גלעזער, אויך געמיינט דאס לעבער. אמר ר' נחמן, חלב העשוי ככובע, פעטס וואס זעט אויס אזוי ווי א הוט, אינו סותם, even though ס'איז חלב טהור, אויב ס'איז די shape פון א הוט, איז עס נישט קיין גוטע seal. היכא, וועלכ, ווי איז דא דער חלב? אמרי לה חיטי דכרכשא, ס'איז דא וואס זאגן אז ס'איז אזעלכע קליינע שטיקלעך חלב וואס זענען similar צו ווייצלעך וואס מ'טרעפט דארטן ביי די rear end ווי מ'ברענגט ארויס די garbage, ס'איז רינדעכדיג אזוי ווי א כובע, און טאמער ס'האט דא א לאך איז דאס דאס ס'עט נישט seal ן אזוי ווי ס'דארף צו זיין, די בהמה עט זיין א טרייפע. so מ'זאגט אז דכרכשא, ס'איז געווען אמאל געקומען א חסיד צו א רבי מיט א פדיון נפש פון 21 דאלער. פרעגט דער רבי, אלץ פיין און וואויל, אבער וואס איז דער number 21? זאגט ער, מיין נאמען איז גאד, און ס'טוט אים וויי אין די האנט, זיבן מיט 21, זיבן מיט 14, זיבן מיט גאט, זיבן פון גאט און יד, 14 צוזאמען איז 21. זאגט דער רבי, איי א שאד דיין נאמען איז נישט פרמשתא און ס'טוט דיך נישט וויי אין די קרקשתא, וואלט פאר אים געווען אסאך בעסער, אבער שוין, וואס? דו האסט אלס געהאט אזא לשון, די חית חית קרקשתא, יא יא. ואמרי לה, ס'דא וואס זאגן טפשא דליבא, אז מ'רעדט וועגן די די sac פון די הארץ וואס האט אזא דינע wrapping, ס'איז דא אביסעלע פעטס, אז דאס איז נישט קיין גוטע sealant, on that note לאמיר דאנקען רבי ציון ווייסמאן אפצושטעלן די שיעור, גיין ווייטער פאר נאך אפאר מינוט. איינער זאגט אסאך מאל אז ער געבט כמנין יורד,